thek apot, lasi aphrangsi nelitum pini ladak Women KSA asong pen nelitum press meet kangni alamthe abang, alamthepi abang ke lapu henlo. Non malom la sorkar pen kepanongpi, mate la sorkar pen kepitang labangso Orunodoi lapen ke thengpi ke-e apharman lapen ke hemso, laso aphuthak si nelitum non than paklar dam ingtung. Athe pi apot ma pulo tangte la Orunodoi sitame so-arlo atum aphan panong si cheque sitame pitanglo lapen ke nanglitum apharman lo pusi angsong pen mate sorkar pen tame, so-arlo asong aphan pilo. Sitame nelitum non karju ponlong mate nelitum non birta kelong pon abang ke kisman abeng along abang ke so-arlo atum aphan lapuson si alangtum kelong nangji a-right do sita alangtum aphan lapuson si cheque longlok pen sitame nangtum aphan ke pini ke bank along pen nangtum apreng do pupo, whole cheque mate ingthan unpet lapuson si nelitum penang an so-arlo atum pen nelitum labangso alamthe long ponlo. Lasi nelitum non Women KSA asong pen abang nelitum kaningje damji abang ke lahelo, nelitum all Karbi Anglong aphan sitame isi message mate isi birta nelitum kapachethang kangtung abang ke lahelo. Athe la so-arlo asong aphan kepanongpi la sorkar pen kipi ason abang ke bank a-manager atum abang ingthan dundedet asonte, mate bank manager atum lapen whole bidundedet asonte pusi nelitum Women KSA asong pen choningri pon. Athe pi apot ma pulo tangte lake alanglitum apharlo bank asor si mane pilo apharlo kachojor ason si mandetlo. Athe alanglitum aphan ke sikai si de vetnoi sitame sorkar pen si pilo. Lasi sorkar pen kipi ke alanglitum kopine preng dokok apotsi nangtum aphan ingthan unpetji pu abang ke lake nelitum ke chedon un thekthe lapen kroikre. La bank manager atum sitame nanglitum nahok a-bank pen sitame nanglitum nangcharjudun ik tame, athe pi apot ma pulo tangte la nelitum so-arlo asong aphan ke nelitum aphan nanglangrobri. Athe so-arlo ke lake okorjang ta do, sarpimar ta do. Lapen kisman asarpimar atum abang ke self help group along dodunpo sita halatum ke 60 years complete alo atum ke. Ningkan 50 pleng atum aphan jongsi non labangso cheque pipo ron pen jongsi nang ke self help group along nangpreng dopo nangphan ke laso poisa nangpipe whole pulote laso sarpi ke ko-an aning keduk ke. Ningkan 50 asarpi buri aphan jongsi lapuson bank asor atum ingthan unpet mate whole bidunkok pu ke lake nelitum ke chedon un thekthe lasi. Pini nelitum nanglitum aphan Karbi Anglong kadokave arat aphan tame isi kepachini dak mate klardak pen nanglitum aphan pachini ke lahelo, Women KSA asong atum abang ke so-arlo asong atum aphan, so-arlo atum aphan, okorjang aphan, sarpi aphan, osomar aphan, kopine kapasiksak jongsi dolo mate arjulonglo pulote nelitum abang ke dojoije. Lasi non nelitum sitame pini pen abang nelitum bank along sitame kedamji aphan sitame nelitum chesik chedang pon bomlo, lasi along tin a-bank along sitame lapuson Orunodoi apoisa mate la thengpi ke-e apoisa lapen ke belek belek laso sorkar pen kipi apoisa abang ke ingthan un longle pusi nelitum bank manager atum aphan isi klardak pen nanglitum aphan than pachinilo. Lapen kaprek kaprek a-bank atum sitame lapuson so-arlo atum preng dokok pu pensi lapuson kethan un pu ke lake nelitum ke ahokpet abang ke nelitum chedon dunde lapen non sitame nelitum pini sitame lapuson akam aphuthak nelitum non bank sitame kedam aphansi non nelitum chesiklo ma nelitum dampo. Non nelitum alam, nelitum along alamthe nangkele lake bank longphli longpho a-bank non nelitum lapuson si arju pon longlo. Athe sarpimar atum vangpo, ba okorjang sitame vangpo nangchethanpo, o ma'am nelitum along ke lapuson si bank along poisa bhara avepin pen nelitum hadak bank along dampo. Hadak abang ke nelitum whole nangbidun cheque mate nangthan dunpetpo, nelitum aphi kachevang aphan ta nelitum bhara ave set set pusi nangchethan. Lasi alanglitum ko-an rong pen helo kahelo kahelo bank dampo. Alanglitum bhara ave set set alanglitum hadak dampo sitame bank atum abang lapuson si alangtum aphan ke harassment pidun. Lasi nelitum Women KSA asong pen abang ke laso aphuthak abang ke nelitum chedon dunde. Sorkar pen jongsi kipilo pulo tangte alangtum ta middle along kedo me kaba disturb ji kopi aron lo la. Lapen angsong asorkar anuttin cheque ron-elo. Sarpimar atum aphan punon, korjang atum aphan punon. Alak alak amuluk atum aphan si so-arlo asong, so-arlo atum aphan cheque ronlo. Ante bank asor atum kopi apotsi lapuson ako angbong latum aphan disturb na re kedam nak, dam nak. Ke ulai ahut ta ko-an ne chithe chok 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 ekdom line kapati. Ekdom krebrui krebrui anta do sitame haladak line pati dun pame po, o nang ke lason kopine apreng do pupo thanpet mate whole cheque. Anke lake koson along ke ahem kachedam aphan ta bhara ave set set. Ba ahem sitame ako pine a-problem dolang lapuson. Nang poisa ko ulai atum si kedamlo pulo tangte pi poisa poisa vanvedetlo puta ako ahem asor atum ta ako puthulang. Lasi so-arlo atum abang ke kelong nangji apoisa la Orunodoi apoisa la 90,000 anuttin aphan kepajang ta lake longlap nangpo, bank asor manager nanglitum arju pame-iknon, nelitum nanglitum aphan nangkeningje lake nanglitum ahokpet nanglitum charju pamenon, lapen nelitum nanglitum along bank along along tin a-bank sitame non nelitum Women KSA atum abang ke nangcharlipo lapen komat komat aso-arlo aphansi lapuson bank whole kebidun ma. Ahok lo to, alangtum pleng do tahai mane. SHG member atum ta do tahai mane salang atum ke inutvet chakro arkro ramre mati bank along pen ke. Doji pini asap asu. Seta laso 9000 pen thanunpet ke alangtum apreng ke alangtum thanun ta ko-an atum ali kelongpo bank asor ta longle mati. Lasi ako jongsi alangtum thanunji pusitame hangnon. Komat aso-arloso si apreng kedo ma latum aphan hangra awareness pinoi. Lapen thannoi bujainoi. Sitame laso Orunodoi along pen abangsi loan nangthandunpetji de abangke lake pudundedet nangji pusi nelitum Women KCS asong pen abangke bank manager atum aphan sitame choningri thu lethotlo.